Гьекъолеб жо какулел киналго гӀалимзаби, гӀин базе къасдго гьечӀел гӀолилазул къукъаби, къойил вагӀза гьабулел мажгитахъ дибирзаби, диналде руссунарел бусурбанал наслаби, насихӀаталъул агьлу умматалъухъ гӀодулеб, гӀадамалин абуни, инкаралда хьвадулел, дин бокьулин абулеб, амруги нагью толеб, тавбу-кӀалалъ гьабулеб, ракӀалде хилип лъулеб. Хвезе ругин бицунеб, гьелдаса хӀинкъуларел, хӀалалгин хӀарам лъалеб, варагӀ цӀуни загӀипал, зулму жидеда гьабун, хӀехьон бажаруларел, жидеца зулму гьаби гӀадатлъун билълъанхъарал, бицунеб рагӀиялъухъ гӀадлуялъ гучабулел, гьабулеб пишаялъул щибго ритӀухълъи гьечӀел, шагьи-капек гурелде бетӀерго хӀалтӀулареб, хӀикматаб гӀалам буго Дагъистаналда лъугьун. Дир кӀудияб хьул буго ракьцоял гӀолилазде гӀалимзабаз бицунеб къабул гьабилебилан. КъотӀулеб буго ракӀалъ умумуз нахъе тараб, ирсалдаса махӀрумлъун лъимал хутӀиларилан. Мехтулеб жо гьекъезе гьукъун буго шаргӀалда, Къуръанги хӀадисалъул насги буго гьелъие. Аллагьас хӀарам гьабун, аят рещтӀун хадуса, насхо гьабичӀебщинаб шаргӀалда хӀарамлъула. ШафигӀас рицун тарал хӀадисазул кьучӀалда, хӀалкӀун шаригӀат цӀуни тӀалъула умматалда. ТӀагьаясул суннатал чӀаго гьари абуни, гьеб ккола инсанасул рухӀияб къуват цӀикӀкӀин. Расуласул суннатлъан гьебги цӀунун гьабураб, гьитӀинаб бугониги гӀамалалъул хиралъи, Халикъасда аскӀоб гьеб азариде бахуна, Аллагьас тавфикъ кьеги суннат чӀаго гьабизе. БетӀергьанас нилъее хӀалал гьабурабщинаб, гьелда жаниб букӀуна кӀудиял мунпагӀатал, дуниялалда рохелал, ухраялда сагӀадат, унта-щокълъиялдаса черхалъе саламалъи. Халикъас хӀарам гьабун, халкъалда лъай гьабураб, гьелда жаниб абуни камураб унти гьечӀо. Киналниги квешлъаби гьелда балеб пихъ ккола, гьелда даимлъарасул диналда хӀинкъи буго. Гьекъолев чиясухъе цо лукъма кванил кьуни, ккуна гьесул хабалъ гьан борхьалгин гӀакърабаца. Гьекъелалъе квер бакъун щив чи вугонаниги, гьеб ккола динул ислам биххизе хӀалтӀулев чи. Гьекъолесухъе гӀарац къарзалъ кьеян абуни, гьебги ккола бусурбан чи чӀвазе кумек гьаби. Гьесда аскӀор гӀодор чӀун ракӀкӀе гьабурал чиги, бецаллъун тӀаде рахъун рачуна гӀарацалде. ГӀемер гьекъеялдалъун мехтизе гьарулеб жо, дагьабго гьекъезеги хӀарамлъула халкъалъе. Гьекъолеб жо хӀалалаб бугилан абулев чи, исламалдаса вахъун купруялда вукӀуна. КӀудиял мунагьазул гьиралгун вачӀаниги, гьесие тавбуялъул гъапу рагьараб буго. РахӀманасдаса хӀинкъун гьекъолеб жо тарасе, алжаналъуве щведал шараб гьекъезе кьола. Гьекъолеб жо киналго квешлъабазул хан буго, квешав ханалъ лъикӀаб жо лъидего малъуларо. ЛъикӀалдехун гурони, хивалго гьечӀониги, гьев ханас тӀад квер лъурав лъимер гӀадин лъугьуна. Гьанже бачӀун шайтӀаналъ гьурмада квер бахъула, гьудуллъи рагӀизабун васлъи щула гьабула. ШаригӀат исламалъул, инсанияб яхӀалъул, нусабго лагаялъул асарцин хутӀуларо. Цинги гьесул габуниб щулияб кварги рехун, шайтӀаналъ бече гӀадин вачуна бокьаралъув. Кьурулъанги кӀанцӀула, цӀадавеги лъугьуна, гьанже гьесул беразда щибго жо бихьуларо. Бегьиларо, дир лъимер, дурго гьеб гӀумруялъул гӀакъил истаканалде багьа данде босизе. Берцинаб гӀолохъанлъи, гӀанчӀаб эркенаб заман, гӀарцухъ бичуге дадал, дуй нахъа битӀун ккела. Дурго умумуз гӀадин, исламалъул нухги ккун, адабалда хьвадизе дуеги мех щун буго. Къо щуябго какги бай, Рамазаналъ кӀалги ккве, закат-сахӀги тӀобитӀе, хӀалкӀвани хӀежги гьабе. Гьалеха дуе ислам, дур умумуз ккураб нух, адабияталде мун тӀобитӀулеб шаригӀат. Щибаб квешлъиялдаса мунго цӀунулеб къолде, къаркъала сах букӀаго, ретӀине гӀамал гьабе. Гьелде инкарги гьабун, кинго нилъ тӀураларо, тӀадаб налъи тӀечӀого, налъула ворчӀуларо. ВачӀа гьабун те тавбу, те гьеб квешаб хьвадиги, тавбу гьабун вуссарав Аллагьасе вокьулин. Босе яхӀалъул рачел, борче гьеб дагьаб мехалъ, дудаго исламалъул щолеб баркат бихьизе. Босун тея цо гали, къанщун кӀиябго бергун, къараб нуцӀаги рагьун, Аллагьасул рокъобе. Бая цо как берцинго, бихьинчияс киниги, нечоги я чияхъа, чагӀи дуй хӀажат гьечӀин. Чанги дудаса квешал, квешабщиналъул агьлу, Аллагьасдеги руссун, вализаби лъугьанин. Гьаб насихӀаталъулъ дуй хӀиллаги макру гьечӀин, хӀалбихьи гьабе дуца, дун гъоркье чӀарав вугин. ЧӀегӀераб нухъаялде хъахӀми ккиянги абун, мун гуккизе вокьарав сахӀирги дун гуревин. Дуниял-ахираталъул магӀнавияб бичӀчӀи кьун, кьеги нужее тавфикъ тавбуялде къасгарал. Къуръангин хӀадисалъул амру-нагью тӀубазе, Аллагь, дуца тӀамиги ТӀагьаясул гьаб уммат.